Быйыл Ньурба улууһа уруккута Марха улууһа тэриллибитэ 200 сыла. Улуус тэриллибит историятын кыратык сэгэтэн кэпсээтэххэ. 200 сыл анараа өттүгэр Үөһээ Бүлүү улууһа киэҥ сэргэхэтарынан салайарга уустугунан улууһу икки гына хайытарга диэн буоластар, кинээс, нэһилиэктэр кинээстэрэ мустаннар хас да төгүл мунньахтааннар маннык быһааран тураллар. Үөһээ Бүлүү улууһа 5 буоластаах, 2332 дууһалаах киинэ Ороһуга буоларыгар, Марха улууһа аҕыс буоластаах, 5903 дууһалаах киинэ Муһааныга Хатыҥ Сыһыыга буоларыгар. Бу мунньахтарын түмүгүн кинилэр салгыы Саха сирин уобалаһын үрдүкү дьаһалтатыгар туруорсаллар. Онон үөһээҥи салалта тыһыынчаҕа 124 сыл олунньу 14 күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһун Марха уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыгар хайытарга диэн уураах таһаарар. Ити аата олохтоох бас-көс дьон улууһу салайарга элбэх уустуктары көрсөн, ону туоратарга үөһээҥи салалтаҕа туруорсубуттара биллэр. Онон Ньурба улууһа төрүттэммит күнүнэн олунньу 14 күнэ, онтон саҥа халандаарынан олунньу 26 күнэ буолар. Ньурба Марха улууһа тэриллибит 200 сыла диэн тиэмэҕэ бүгүҥҥү биэриибитин биһиги маны туһаайыбыт, онон күндү көрөөччүлэрбит биэриибитин быһа эфиргэ сэргээн көрүҥ. 412 38 97 8 9 14 279 22 62 диэн студияҕа үлэлиир түлүпүөннэр нүмердэрэ. Онон үһүс төрдүс түһүмэхтэргэ бүгүн ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытыгар ыйытыылаах этиилээх, баҕа санаалаах буолларгыт эрийэ суруйа сылдьаарыҥ диэн эһигини күндү көрөөччүлэрбитин көх-нэм буолан кыттыһарыҥ диэн ыҥырабыт. Биллэн турар, бу тэриллибит 200 сылын чэрчитинэн улуус иһинэн итиэннэ республика үрдүнэн кэккэ тэрээһиннэр буолбуттара, олору бүгүнтэ биһиэхэ кэпсиэхтэрэ, ырдатыахтара. Онон дьэ сэргээн көрүҥ. Бүгүн биһиэхэ ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттары биир-биир аат ааттаан билиһиннэртиибит. Алексей Михайлович Иннокентьев, Ньурба улууһун аҕа баһылыга Түгэһинэн, Түгэһинэн. Леонид Владимирович Ушканов, Ньурба улууһун баһылыгын тыа хаһаайыстыбатыгар солбуйааччыта. Түгэһинэн. Көрдөрүү хайыҥ. Тимофей Алексеевич Иванов, Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгин баһылыга. Валерия Гавриловна Владимирова, Ньурба улууһун баһылыгын бырайыктыыр үлэҕэ уонна уопсастыбаҕа кытта сибээскэ солбуйааччыта. Борис Борисович Борисов, Ксенофон Дмитриевич Уткин аатынан норуоттар доҕордоһуулар түмэл билим чинчийэр салаатын салайааччыта. Уонна Елена Григорьевна Яковлева Дьокуускайга Ньурба түмсүүтүн салайааччыта. Здороваларым. Дьэ, бу курдук хастаабын үлэлиэхпит. Бастатан туроттон бу кыбаргытын улускут тэриллибит 200 сылынан эҕэрдэ. Уонна түгэни туһанан бу күннэргэ бу үбүлүөйдээх ылы түмүктүүр тэрээһиҥҥитин эһиги Дьокуускай куоракка дьэ хассыҥаттан аҕалаан ыытаары, тэрийээри бэлэмнээх кэлэн олороҕут. Дьонон бүгүн биһи улуус историятын, бүгүҥҥү үлэтин-хамнаһын туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ саха дьонугар ырдатыахха. Алексей Михайлович, айтаҕалыахха 200 сыл устата Ньурба улууһуттан үлэлээн кэлбит билигин хайда быһыылаахтык үлэлии-хамныы олорор ону баҕаласта. Бастатан туран күндү биир дойдулаахтарым, республика дьоно сэргэтэ биһиги уруккута Марха, билиҥҥитэ Ньурба оройуонун төрүттэммитэ күүс сыллаах бу үтүө дьоро тэрээһиннэринэн барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. 200 сыл диэн икки үйэ. Онон биһиги мин улаханнык история киирбэтим буолуо. Борис Борисович бээтигэр датыаҕа. Билиҥҥи бириэмэҕэ бу биһиги Ньурба оройуона биир тан инники күөҥҥэ үлэлии-хамсыы сылдьар, хайда турар оройуонунан билинэр. Бу биһи тэрээһиннэрбит бу сыл тухары буолла. Онон биһи түмүктүүр тэрээһиннэрбитин республикабыт столицатыгар, Дьокуускай куоракка биир дойдулаахтарбытыгар манна биһи бэйэбит бу 200 сыл тухары туох үлэ-хамнас барбытын бу выставкаттан саҕаламмыт научнай практическай конференциятынан араас тэрээһиннэри ыытыахтаахпыт. Ол курдук отон түөрт күн буолуохтаах. Бастатан туран биһиги бу республикатааҕы тэрийэр кэмитиэт халалтатыгар махталбытын тиэрдэбит Георгий Михайлович Степановка, биһиги Ил Дархаммытыгар правительствоҕа биһигини бу өйөөн манна дьиэ-уот биэрэн биһиги тэрээһиннэрбит мин санаабына үчүгэйдик ааһыахтара диэн улахан эрэллээхпин. Оннук. Биллэн турар, хас биирдии улуус, хас биирдии сир биллэр-көстөр улуу чулуу дьонноох буолар, биллэр ытык сирдэрдээх буолар. Оттон бу Ньурба улууһа ордук тугунан биллэрий диэн ыйытыкка бу кыбары хоруйдуоххайыҥар баһаалыста дии. Бастатан туран, Ньурба улууһа дьонунан, эргэтинэн уонна айылҕатынан диэн диэтэхпинэ ыспатым буолуо. Дөрө? Булуһутта күөх Ньурбабытта бастатан туран айылҕатынан, эдэр ыччатынан, көхтөөх дьонунан, хоһуун үлэһит дьоннорунан, уонна тыа хаһаайыстыбатыгар һыстыгаспытынан, уонна булпутунан, аппытынан биллэр. Унатыга хаачыстыбатыгар буллахха таһаамай биллэрмэ гадьак ылгытын буурудалаах биһиэхэ. Онон то бренд курдугунан биллэбиттэн ити биир тылынан бэлиэтэнэ диэххин барым. Болуһаттан көхтөөх эдэр ыччаттарынан уонна улуу убайдарбытынан диэххэ. Бу республикабытын төрүттэспит дьоннортон Степан Баһылаев буоллун, Михаил Мегеженскэй буоллун, бырааттыы Донскойдар буоллун, Александр Габышев ити курдук өссө да элбэхтэр кинилэринэн биллэр. Дөрө барыбыз. Онтон Ньурба эпитета Кэҥ Ньурба, Күөх Ньурба диэн буолар буоллаҕа. Кэҥ Ньурба диэн эссе Сергей Васильевич Борогонскай Ньурбаҕа үлэлии сылдьан поэт хоруйбута, хоһуйбута Кэҥ Ньурба диэн. Онтон ыла, онтон ити сэрии сылларын кэнниттэн игин Ньурбаччата мустаннар литератураны түмсүүлээхтэр эбит. Онно Ньурбата айылҕата кэлбит дьоннор бары өҕөллөрө. Роман сэлигилээн олох көҕөрөн диэбит курдук. Ол иһин оннук эпитет эмиэ баар. Эпитеккэ эпитети тэҥҥэ тутталлар. Оннук кырдьык. Биһиги оттон бу Дьокуускай куоракка олорор Ньурбаттан төрүттээх дьоннорго кырдьык дойдубут наһаа күндү уонна кырдьык ахтаһан ыһыдьарга Күөх Ньурба диэн кырдьык ырыаҕа алланара бары бииргэ тэбиттибэт да. Дьиннээхтик Күөх Ньурба. Уонна оттон дьоно кырдьык дьиннээхтии сытыы-хотуу өйдөөх, киирбит-таххыбыт киһи буоллаҕына, о Ньурбаҕын да диэн ыйытааччылар кырдьык оннук быһыылаах. Онон көхтөөхпүтүнэн, ону сытыы-хотуу киирэн тахсан, Оны аламаҕайбытынан биллэр дьоммут буоллаҕа дии. Оттон холобура Ньурба улууһугар тиийбит киһи бастаан холобура тугу көрөрүй, тугу истэрий, инньэ холобура хайдай? Бастатан туран Ыалдьыт киһи. Ыалдьыт киһи эппитим курдук айылҕабытынан, кэнники бириэмэннэн бу биһи нэһилиэктэрбит, Ньурбабыт бэйэбит киин сирбит бу кэккэ сылларга уларыйбытын күүскэ бэлиэтииллэр. Тоҕо диэтэххэ кэнники бириэмэ биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич уонна правительство өйөөн элбэх федеральнай проектарга киирэммит, элбэх национальнай проектарга киирсэммит биһиги элбэх объекта киирэллэр. Ол курдук куһаҕан туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү да буоллун, хуол ис өттүгэр да буоллун, транспорт уонна хуол хаһаайыстыба министерствота тэҥҥэ үлэлэһэммит бу биһи нэһилиэктэрбитигэр, нэһилиэктэр улуустарынан даже асфальтыбыт бу республикаҕа суох бу пилотный проект биһиэхэ биһи оройуоммутугар бара турар. Онон бастатан туран биһиги икки эбэни тула олоробут Марха эбэ уонна Бүлүү эбэ. Онон биир хаама уникальнай Аҕа эрийэ улахан муоста билин биһиэхэ бар. Биэс сүүстэн тахха метр усталаах. Онтон билигин бу архитектурнай номинация номинация бастаата биир үчүгэй туохтаах диэн. Бу Росавтодор, Упрдор Вилюйдар туппут муосталара. Дьэ бу көрөбүт. Көстөр оробу. Она мин хаста да айыннаабытым. Улахан. Бытта. Да. Ото бу 200 сыл иһигэр ылан көрөр буллаха биир бастыҥ эмиэ ситиһигит буолар буллабыт да. Алексей Михайлович. Аамый уһун муоста. Аамый уһун муоста. Элбэх киһи абырана сылдьар. Дэ киһи эрэ көрүөх айанныах буолар булла. Бөттүгэр уонча нэһилиэк урут хаайтара буоллаҕына билигин харгыһы көстүбэттэр. Ото бу 200 сыллаах үбүлүөй чэрчитинэн ордук ыытыллыбыт тэрээһиннэр холобура ахтан астахха тугу этиэ этигитий? Бу Дьокуускайга билигин ыытыллар тэрээһиннэри Аахпакка туран. Аахпакка туран. Бастатан туран биһиэхэ 18 тыа нэһилиэгэ уонна Ньурба куората бар. Ол биһиги Уткин аатынан музейбытыгар бу нэһилиэктэр бэйэлэрин историяларын выставканнан бу нэдиэлэтин быһа ыытаннар дьон-сэргэ Ньурба улууһун дьоно холобура Хаҥалас улууһа Үөдэй нэһилиэгэ бу Түмүк нэһилиэгэ хантан төрүттээҕин туох историялаан баай культуралаахтан дьэ биллилэр үчүгэйдик. Особенно мин итиннэ эдэр ыччаты уонна оҕолорбутун бу төрөөбүт дойдуну таптыырга уонна оттон хас биирдии нэһилиэк бэйэтэ историятын дьэ көрдөрө кэрэһэлиир улахан тэрээһиннэр хаҕаламмыттара. Маны этэбин, билиҥҥи бириэмэ это патриотическое воспитание инники күөҥҥэ турар. Киһи бастатан туран түөлбэтиттэн хаҕалаан бу дойдутугар дылы бэриниилээх буолуо көрдөрөр. Дьоннук. Отун Ньурбаччата биллэн турар тем көхтөөҕүнэн биллэр. Бу айына тыллата ти форумнар буолаллар батта ди. Фестиваллар. Фестиваллар диэххэ ди. Түм түмү түм Түмэр түгэн. Түмэр түгэн. Ньурбаччатын туһунан холобура аҕыйах тылытын астаххын. Ньурбаччататан урут даҕаны, билигин даҕаны Ньурбаччата куруутун көхтөөх. Ньурба дьоно даҕаны, ыччаттара буолбакка да, онтон кэнники кэмҥэ Ньурбаччата олуһун диэн түмүстэ, биир санааҕа киирэн, аты биһитини бэлиэтиибит туох диэммит. Улуус өттүттэн салалтаттан көмө да баар буолан, онно наставниктарбыт биһи үчүгэй буолан диэн этэбит Ыччаттар буоллаана бу оруобуна бу сылгача ылан көрдөххө, Ньурба ыччата элбэх баай ситиһиилэннэ. Оруобунаны бэйэбит хайаан көрөбүт, толкуйдаан көрдөхпүтүнэ оруобуна оройуоммут юбилейдаах ылыгар биһиги маннык бэлэх оҥорбут эппит ыччаттар үөрэбит сеп. Ол курдук өттө сыл саҕаланыаҕыттан бу муус устар республикатааҥы эдэрчит фестивалыгар биһи үһүс миэстэ буолан турабыт. Хеп куруук биһи онус кэнниттэн онус миэстэ кэнниттэн иһэ түбүтэ. Онто быйыл үһүс буолбуппут, ону таһынан сайын ыччат ыһыаҕа диир этилэр. Урут билигин буоллаана ыччат бистибээлэ табыс диэн ааттаммыта. Кэбээйигэ буолбут ол онно маҥнайгы миэстэни ылбыппыт. Ол онтон наһаа олох дьолломмуппут диин оннотон УАЗ массыынанан наҕараадаламмыт дойдубутугар сүүрдэн кэлэммит бу ыччаттар ааттарыттан диэммит улууспутугар бэлэх курдук оҥорбуппут. Уонна оттон бу быйыл иккис төгүлүн төхтүрүйэн Ил Дархан гранын кыайбыппыт. Бу сылга 2 мөлүйүөн курдугу кыайаммыт уонна то улуустан эмиэ эбии көмө баар буолан үчүгэй баамыны күрдүк тэрээһиннээх араас хайысханы бартын хабар бу түмэр түгэн диэн бүтүн республика республика ыччатыгар бартыгар маны фестивалитан турабыт сеп ону ото бэйэбит да бэлиэтээн көрөбүт дьон кэлэр дьон да бэлиэтээн көрөр сылаайыттан били тэрийэр таһымҥыт үрдээн иһэр диэн уонна охваппыт эмиэ эбиллэн иһэр курдук дьон быйыл холобура сүрдээх элбэх эдэр ыччат бэйэтин баҕатынан араас улуустартан кэлбиттэрэ. Ити биһиэхэ хаамый үрдүк туох буолар, онно буоллаан оттон бэйэбит ыччаттарбытыгар биһи уппурууру булахпыт да. Нэһилиэк ыччаттара кинилэр бары бу республикаҕа буолар бэстибээллэргэ тиийэр буотахтара. Ол иһин биһиги нэһилиэк ыччата айдыылаах, нэһилиэк ыччата киэҥ көрүүлээх буоларын туһугар итинник тэрээһиннэри ытаһатыбыт. Онно улуустан даҕаны куруук урут даҕаны билигин даҕаны эдэр ыччаттарга внимание наһаа ууруллар. Эдэр ыччаттарга, ана кадры бэлэмнээһиҥҥэ сеп онон ото Ньурба ыччата урут даҕаны билигин даҕаны көхтөөх, инники инникигэ кыайыыга дьулуурдаах, аха, инник курдук үлэлии хамсыы сылдьабыт. Алексей Михайлович, онтон онтон эһиги үөрэр эрэ буоллах. Оннук, оннук буолуохтаах даҕаны. Билиҥҥи бириэмэҕэ эдэр ыччаттар бириэмэлэрэ кэллэ. Онтон кинилэргэ күүс-көмө, өйөбүл уонна тыа сиригэр бастатан туран бу эдэр ыччат олохсуйалларыгар үлэ-хамнас барыахтаах. Бу манна күүстээх государственнай политика баар буолуохтаах бары өттүттэн кадр боппуруостарыгар, эдэр ыччат, эдэр ыаллар үөскүүллэригэр уонна в первую очередь демографическая политика буолуохтаах. Хөп, ити курдук биһиги Ньурба улууһа бүгүҥҥү ситиһиитин хайдах тэринэн олорорун билистибит. Онтон тохтобул кэнниттэн биһиги дьэ история диригээммит тохтуохпут. Онон бииргэ буолуҥ, ыраатымаҥ тэйимэ. Күндү көрөөччүлэрбит олох үһүгэр биэрии бүгүҥҥү таһаарыыта Ньурба улууһа, уруккута Марха улууһа тэриллибитэ 200 сылыгар ананан турар. Онон сэргээн көрүҥ, бүгүҥҥү биэриигэ эһиги Ньурба улууһун сонунун, историятын туһунан бэйэҕитигэр үгүһү саҥаны билиҥ, арыйыҥ диэн сыалаан-уруктаан үлэлии олоробут. Дьэ, билигин биһиги Борис Борисовы кытта кэпсэтиэххэ, Ньурба историятыгар тохтуохха, Марха улууһа төрүттэнэр кэмигэр буолбут уларыйыылар тустарынан, уоннаттан оччотооҕу кэм дьон хайдах олорбуттарай, тылларынан, үйэлэринэн тохтооҥҥун көрөөччүлэрбитин интэриэһинэйгэр тохтооҥҥун кэпсээр баалыс. Онтон Бүлүү бөлөх уопсайынан бастакы улуустар уонахсыйаҕа тэриллэн хаалаабыттара. Ол курдук тыһыынча эттэ үс сыллаахха үс улууһу тэрийэллэр. Бүлүү, Үөһэ Бүлүү онно Сунтаар улууһа. Онтон ити этиллибитин курдук буоллаҕына Үөһэ Бүлүү улууһа иэнинэн хаамый киэннэрэ, хаамый улаханнара. Ол иһин этэргэ били халайар үлэни ыытарга үрдээх табыга суох эбит. Ол иһин ол хаҕаттан улуус нэһилиэктэр кинээстэрэ туруорсаннар олох улууспутун икки гына араардахха дьордук тоҕоостоох табыгастаах буолуо диэннэр ити этиллибитин курдук араараллар. Бу сылга буллаҕына биир улахан Ньурбаларга биир улахан түгэн буолар. Ол курдук тыһыынчаҕа 124 сыллаахха бу билигин Ньурба куоратура иһэрэ ити Антоновка тиийэн хабан Ньурбачааҥҥа тиийэ үрдэ алҕан күөл сыппыт. Ньурба күөлэ диэн Ньурба эбэтэ. Эбэ диэн ааттыыллар оттон. 100 километр усталаах, 10 километр туоралаах үрдээх үүнэ байхал буоллаҕа дии. Ону дьохороллор. Бу Үрбэһылтан хаҕалааннар бу кэлээкинэн исправник Бүлүү исправнига дьаһайан диэн этиллэр кубааҕыга гынан баран үлэни тобу ньурбалар бээлэр ыттахтар. Анна ким хаава мөрсөйөп диэн хүлэкинээһэ баарха саава диэн атаха аата. Ол дьону түмэн үрдээх хатабыллаахтык халайан ити чулахан эбэни көлгө хорон түһэр. Төт кылыбыга хааннар. Онно Ричард Карлыш Мак биликэлэ сылдьан 19 үйэ ортотугар бу үрбэччээн сыл ааспытын кэннэ күөл омооно сытарба. Ону картаҕын уруйдаабыт этэ. Онно туох туох улахан үлэни ыппыттара диэн били эппитэ баар история киирэн турар. Предприятие это увенчавшись успехом может считаться самым грандиозным в своем роде в Сибири диэн. Сибиир үрдүгэр хаайым улахан. Иннигэн итинник үрдээх бээлэр хоһуун дьон буоллундар. Онно маны бастатан туран өйгүн ханаҕынан кыйыхха наада буоллаҕа. Ол хаҕана туох ба акаҥ били итэҕэлэнэ быһыытынан ууччута эбэтчитэ эйигин диэн ону дьэ хоруохха улахан иһин биир кыһалҕа тирээн ону кыммыттар буол онтон ыла дьэ Ньурбаҥ үөдэйэн киирэн барар итиһиргэ таҥара дьиэтин туталлар оскуола арыллар барыта итинник улаатан оттон кэлин ити хараабыллар сылдьар буолаллар ристэн аһаллар онтон ньууччабаах нэдиэлэ кэлэллэр Антоновкаҕа Куочайга иннигинэн дьэ олору кытта элбэ ол иһин ол ханаахы дьыбыт айанньыттарнаары этэллэр Ньурбаны ити бааһынайдарын кэлэннэр били охсуйбут буоланнар били онно хирэ өҥ бо били көл түгэҕэ ол иһин били бурдугин наһаа үчүгүнэр өҥ баай буордах ол иһин житница Вилюйского региона диэн ааттыылар хайдыылаах баайы тэтимнээх баайды олорор тохтолох үлэ олоҕор гыан олорор бурдукпа үүнэр маннык бааһынайдар дэриэбинэлэрэ оскуола бөҕөтө диэн чайтыннык этэллэр онон Отон биллэн турар улуус сайдыытыгар араас кирдиис кэм аастаҕа дибат да. Өссө сүрүннэргэр тохтуур буоллахха холобура. Дьэ кирдиис кэмнэрин ахтар буоллахха дьахса биһи улууспут 200 сыл иһигэр тэн холбоһо да сылдьыбыта, арахса да сылдьыбыта. История туоҕутан буоллаҕа этиминэн. Аата да уларыйа сылдьыбыта. Ол курдук бастаан тэриллэригэр Мархолууһа диэн. Онтон дьэ өрөбүлүүссэннигэр этэргэ дылы улуус чөмчөкөлөрө дьэ бэйэлэрин кытта тыл-тылга киирсиигин суох быһыылаах. Онно түгэннэр бааллар. Онно ити Боһуут ити аатырбыт биһиги кулубабыт меценат Алексеев Степан Борович Боһуут ити Мархолууһа биир өттүттэн буоллаҕына эмиэ ити Поповтар диэн баайдар ити кимнээх Ньурбаҕа бэйдэр олорор баайдар атааннаһаннар диэххэ дуу улууһу икки гына хайыталлар. Ньурба улууһа Мархолууһа диэн ааттаан өссө Мархолууһун Хаҥалас улууһа диэн ааттыктарын баҕарбыттар. Докумуоҥҥа баар. Ол буолла туохтан төрүттэнэн таххар. Бу Ньурбалар үксүлэрэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээхтэр. Элбэҕэ ити малдьаҕардар да буоллун, ити чаарханнар бордоҥнор ити барыта Хаҥалас улууһун уустара үрүннээн. Ити Ньырбакаан диэн биһи төрүппүт буоллаҕына ким буолла? Мунньандархан ойоҕо. Ата Кинитон үс уоллаах диэн. Олор кэлэннэр дьэти Ньурбалар Ньурбалар Хунтаарда төрүттэрэ буолаллар диэн. Онон оннук интэриэһинэй түгэн эмиэ баар. Онтон дьэ икки улууһунан 30 сыллаах арылы оройуоннааһыҥын олороллор. 30 сыллаахха дьэ икки улууһу холбооннор маҥнай Ньурба диэн ааттаан бараннар 30 сыллаахха Мэгэдьэк оройуона дииллэр. Бу Мэгэдьэк диэн Мегежецкий диэн били большевик биир государственный биһикэн туттар эмэ деятельбит Михаил Мегежецкий аатынан. Кини өлбүтүн кэннэ бу уураах таһаараннар, кини били аатын үйэтитээрилэр, бу төрөөбүт улууһугар кини аатын биэрэллэр. Инньэ гынан дьэ бу 30 сыллаах Мегежецкий оройуон диэн. Онтон эмиэ төптөрүн ньурба буолабыт. Онтон дьэ 63 сыллаахха иккистээн эмиэ реформа курдук барбыт дии. Оройуоннары бөдөҥсүтүү, ааттарын уларытыы, онно Ньурбаны Хонтаару холбууллар. Онно ити Хрущеваҕын Ленинский район диэн аат. Ленин оройуонун. Тоҕо бу ол хаҕана улахан чиэс буоллаҕа дии. Ленин оройуонун үгүү диэн. Ол хаҕана отон алмаас били Амакинская экспедиция базата туохта үрдээх улахан хойууста хамнаах порт баар. Хаамый улахан Сибииргэ вертолетный отряд баар. Инньэ гынан эмиэ олоҕур гыан олорбут кэм. Ол иһин дьэ Ленин аатын үктэрэллэр. Ну икки улууһа эмиэ ити историями хатыланар диэби курдук икки улахан оройуону холбообуттар эмиэ халайарга табыга суох буолар. Оны эмиэ икки сылынан араарыллар. Гадаман биһи Ленин аатын хүгэн хаалар. Тэһэбис сууллар дылы оннук Ленин аатын хүгэн олорбуппут. Онтон дьэ Ньурбаата тоҕон икки аллах өтөннүбүт. Ити кирдик. Дьэ, олус интэриэһинэй доҕоттор. Ото биллэн турар, хас биирдии улуус тыа сирэ төрүт дьарга тыа хаһаайыстыбата булар буоллабыт да. Дьэ, бу ыһылы хайдах түмүктээн эрэҕэтий диэҥҥэ баҕаласта. Так, биһиги тэҥҥэ Ньурбалууһата кыстыкка киирдибит. Билигин отто бу хыл бүтэнэр буолан отто чуокка ыһыппаралар пока таххалык турун отто быһа холон этэр буоллахха хибилиҥҥэ туругунан биһи торуйуммутугар хороҕор мустаахпыт ахсаана 12 тыһыынча кэриэтэ хаалан турар. Бу иһигэр ыанарын аҕа түөрт аҥаар тыһыынчаттан тахса, уонна сыспай сиэллээхпит 11 аҥаар тыһыынчаттан тахса хаалан турар. Манна отто һылын аайы хороҕор муостаахпыт отто хомуйуох иһин отто аҕыйах ыппыранан аччыы турар. Биһиэхэ буолбатах бу бүтүн улуус үрдүнэн буолар республика үрдүнэн. Уонна то быйыл бу ааһан эрэр кэккэ элбэх ситиһиилэрдээх, элбэх үчүгэй үлэлэр бардылар диэн ыһыналыыбыт. Ол курдук бэйэбит улууспутуттан быйыл уопсайа улуус бюджетиттэн 37 аҥаар миллион хоккуобай көрүлүннэ. Манна холоһүрүн үлэлэрин бэлиэтээн буоллахха икки нэһилиэккэ хотон туттубут уонна бэйэбит ити Ньурбатааҕы көтөр фабрикатын бэккэ диэн саха сирин олохтоохторо бары сөбүлэллэрэ буолла таматтыкабыт эмиэ то хаҥа котельнай тутуута бара турар билигин бу ый хүрбэ бэһис чыһылытыгар бүтүөхтээх уонна то этэҥҥэ буоллаҕына эһиил иккис сыах үлэтэ барыахтаах бу көтөр фабрикабытыгар Хэбилиҥҥэ туругунан көтөр фабрикатыгар 32 аҥаар тыһынча төбө куурусса хаалан турар. Уонна таһыллааҕы 11 миллион 200 хымыт былааннарын отто хэбилиҥҥэ туругунан 98 бырыһыаны толорон олороллор. Туна этэҥҥэ билигин хаһаайыстыбалар бары то кыстыктарыгар киирэн быйыл отто үчүгэй диэн оппут айылҕа туран биэрэн оппут үүннэ уонна отто биир үчүгэй иһитиһиибиттэн хаҥа комбикормовой хобуот үлэҕэ киирдэ быйылгыттан уонна этэҥҥэ буоллаҕына жуоттан аһааскыттан үлэтин күүскэ хаҕылаата бэйэбит олохтоох комбикормубутун оҥорон таһаарар буолуохтаахпыт. Ээ, улахан хамсаан эбит дии. Онуттан ыһылгы баазтарылыбыт эди бу аҕай хонуктааҕыт. Уонна бу аһаа бу ахсынньы маҥнайгы күнүгэр отто эмиэ хаһан да буолбатах түгэн буолла. Биир кэмҥэ именно икки ыһылгы баазата арылынна. Бу манна Тэбэйэм дойдубар Бордоҥ нэһилиэгэр уонна Ыаллыһытан Мэҥэдьэк нэһилиэгэр. То манна түгэнинэн туһанаммыт отто Ил Дархаммытыгар правительствоҕа уонна то бу Хака сүөһүтүн кожунай тэрилтэҕэ махтал тылларбытын тиэрдиэхпин баара бу то биһиэхэ хүлбэккэ аһыллаахха бу биһиги Мэҥэдьэк боруодабытын ыланнар сөбүлэһэннэр отто билигин бу аҕыйах кэм иһигэр үрдээх үчүгэй үлэ буола барда. Биһиги 200-тан тахха төбөнү биэрбит буоллахпытына биһиги билиҥҥи туругунан почти 500-кэ чугаһаата быһылгы ахсаана. Онон наһаа үчүгэй кэскиллээх үлэннэн дьарыктана сылдьаллар, онон биһиги махталбыт муҥура суох диэн бэлиэтээн этиэххин баҕарабын. Уонна тутуу хаһаайыстыбатыгар эбэһээт бэриллэр ыйытыы ыччат дьон төһө элбэҕий? Ыччат дьон отто һин кэнники сылларга тэһин ыччаттар кэлэр буоллулар. Толох ыччат хуох тиримэ табыллыбат. Нотто хэммир ааҕасты кэттэххэ тэһиммир толбакка турар туохтар үлэ миэстэтэ хэммир бар. Манна таһалгы биһиги отто биир үлэбит бэрээдэгинэн отто именно ыччаттары эмиэ уйарга үлэлэһиэхтээхпит. Манна отто биир холобур оҥостор тэрилтэбит биһи атын тыыс агро диэн отто оройуон аннынан тэрилтэ бар. Манна отто былырыыҥҥыттан сүрдээх хибилиҥҥэ бырыһыннанча 85 бырыһына барыта эдэрчи түллүһүйдэр бу тэрилтэҕэ. Онон отто үчүгэй, биири үчүгэй көрдүүрүнэн ааҕабыт, онно тиһиммир хас биирдии нэһилиэккэ ыһыртахха тыа хаһаайыстыбанан дьарыктана сылдьар ыччаттарбыт бааллар. Холобур отут дылы ыччаттарна элбэхтэр, холобур это үөһүннэн дьарыктана сатыыллар, онон биһиги Алексей Михайлович хадание биэрэн турар кэлэр сылга хайаан даҕаны биһиги ыччаттарбытын өйүөхтээхпит уонна анал программа оҥорон таһаараммыт көмө оҥорорго киссиэрибин отуннук бэлэмнэнэ сылдьабыт билигин. Уонна төтөй туох диэн бар дии? Тыа хаһаайыстыбатын иһинэн конкурстар дии. Холобур, агростартап буоллун, Семейный фермер. Семейный фермер буоллун. Илэргэ холобура тохтоон астаххына. Манна то быйыл семейный фермерга биир биир дойдулаахпыт кыайда. Хэттэ миллион хуммалаах гран ылан олорор. Маны тэһииргиттэн олоххо киллэриэхтээх. Кини именно то кормовой база бэйэтин Хиибикте диэн хаһаайыстыба нөҥүө кооперативка кыттыста. Манна кыттыһаннар кормовой база оҥостоллоругар араас техника ылыахтаахтар. Маны таһынан отто хэммир хылын аайы кыттар дьоннор быппааллар. Быйыл отто ити семейный фермерга биир гран ыллыбыт. Начинающийга агростартапка хомойуох иһин кыайан ааспатахпыт. Туонна биир кормопроизводство программата диэн баар. Бу именно то Мишель Кош линиятынан ыытыллар. Манна то үрдээх үчүгэй үлэлэр ыытылыннылар. Ол курдук отто бу 2019 сылтан үлэлии турар программа манна хас биирдии улуус кыттыһан баара буола тэбээтин өттүттэн үп-харчы көрүнэн баран отто бу харыска көстөллөрүн курдук бу биһиэхэ отто биир эмиэ республикаҕа биллэн эрэ тэрилтэ Нюрбинскай кормовой компания диэн тэрилтэлээхпит. Бу именно кормопроизводство программата баар буолан отто бу тэрилтэ олох үчүгэйдик үлэтин хамнаһын хаҕалаан отто атаҕар туран эрэл тэрилтэ буолар. Уонна биир хаамай сүрүн үлэтэ диэн именно кини өр сыллаах от сиэмэтин ылааһынынан дьарыктанар. Бэйэбит сылга эбиэһин эмиэ оҥоролорор бэйэтэ. Онон бу именно то программа баар буолан отто сүрдээх үчүгэй инник кэскиллээх үлэлэр бара тураллар диэммит. бэлиэтиибит. Отой бэйэ аһын оҥорон таһаарааһын ийэ тоҕолор таххайдай. Бэйэ аһын оҥорон таһаараһаҥ отто ити биһиэхэ бэлэм ас диэн эмиэ иһин республика биллэн эрэр диэх Альберт Васильев диэн отто урбаанньыттаахпыт. Кини былырыыҥҥыттан халбаһыы сыаҕын аһан үлэлэтэр. Именно местно Ньурбаҕа Антоновка нэһилиэнньэтигэр отто бэйэтэ туох туттан киирбитэ база. Онно отто бу оройуон эмиэ год народных инициатив диэн отто туох тэрийбитэ конкурс онно именно бастаан ааммаҥнайгытын кыттан хагалаан отто күн баччааҥылы түшөбайдык хамсана сылдьар. Билигин биһиги тохтобулга барыбыт күндү доҕоттор. Ратыбаҥ тэйимэҥ, Ньурба улууһа тэриллибитэ 200 сылыгаранан кэпсэтэ олоробут. Бииргэ ол. Үтүө кээһинэ өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит Ньурба улууһа, уруккута Марха улууһа диибит, тэриллибит 200 сылын бүгүн биһиги бу тула кэпсэтэ олоробут, сэргээн көрө олоруҥ. Биллэн турартан Дьокуускай куоракка хайа баҕар улуус түмсүүлээх, Ньурба улууһугар эмиэ. Маныаха оттон Елена Григорьевна баһаалыста биһиэхэ эһиги оттон түмсүүгүт туһунан кэпсээһырдат, сүрүн холобура туох тэрээһиннэригэр эһиги тохтуугут үлэҕит сылгы туохха хатар? Ота кэнники сылларга бу түмсүүлэр диэн наһаа көхтөөх баайдык үлэлээн эрэллэр. Биһиги эрэ оройуоммут буолбатах. Бу куорат мэра Евгений Николаевич эмиэ туохтаан инициатива көтөҕөн бу туох баар оройуоннар бары бииргэ үлэлэһиэххэйиҥ эмиэ манна куоракка олорор дьоннор бары биир санаалаах буолан хайдара били көхтөөхтүк олорорго Батта уонна обо олороммут бэйэбит дойдубутуттан эмиэ тэйэн хаалбаппыт курдук эмиэ ону хыаллаах хадаачылаах буоллахпыт дибат биһи төрөөбүт дойдубутун иһин бир хаһан баҕара киһи просто ахтан эрэ буолбакка эрээри онтубутун билэн көрөн барамын истэн бараммыт билэ эмиэ ону кэпсэтэн туохтан аны бу билигин Алексей Михайлович этте дии биир холбор Ньурба куората уонна 18 нэһилиэк диэн батта Бу бары тус-туспа бэйэбит эмиэ түмсүүлээхтэр түмсүүлээхпит уонна өссө ол бу түмсүүлэр холбоһоммут эмиэ бу түмсүү халайааччылара мунньустаммыт бары бииргэ эмиэ ол. Сотору-сотору иһин кэм туох эмит түмсүү оҥорор буоллахпытына, туох эрэ тэрээһин оҥорор буоллахпытына түргэн баайдык мунньуста хоммут бары бииргэ көхтөөхтүк кырдьык ылынабыт ону. Аны били баарын ыйтан ыйыппыккар били билин токуйдуубун да эмиэ төрөөбүт дойду халгынныын атын Ол иһин буоллаҕына бу биһиги дьоммут маннык холобура бу Ньурбаттан Ньурба күннэрин ыыта кэллилэр дии. Бу манна кэлэн бараммыт биһиги били атыннык олох халгын халгынныын атын курдук хананан киирэн бараҕын. Даже бу манна куоракка олороҥҥун диэбит да дьонуҥ дьонуҥ дойдуҥ хайдах хайдан иһэрин, хайдах олорорун, туох түбүктээхтэрин, туох ситиһиилээхтэрин ону билэр туһугар бу биһиги ол оннук көхтөөхтүк көмөлөһөбүт даҕаны, көрсөбүт даҕаны уонна хаамай биир оннук биир улахан туохпут тэрээһиммиттэн ыһыах буолар. Бу Ньурба администрациятын кытта бииргэ түмсэммит бу туох баар түмсүүлэр бары бииргэ мунньустаммыт улахан маннык сылын аайы почти оҥоробут. Быйыл хайын эмиэ оннук ааспыта уонна тус тус туспа нэһилиэк барыта туспа эмиэ маннык туох диэбин түөлбэлэнэн олоробут эпти ол түөлбэ күрэхтэһиитэ ол түөлбэ бэйэтэ аһааһынын барытын бу түмсүү бэйэтэ тэрийэн оҥорор үчүгэй баатык уну күрэхтэһии просто Ньурбаҕа сылдьар курдук улахан күрэхтэһии, спортивнай күрэхтэһии, культурнай күрэхтэһии, эдэр ыччат туспа, семьянан туспа, просто концерт бөҕөтө буолар, дьиҥнээхтии Ньурбаҕа бу ыһыахтыы дьокутаҕа. Холобура элбэх сыл мантан барбатах, дойдутун билбэтэх дьоннор бу дойдуларга сылдьан кэлбит, баран кэлбит курдук сананаллар. Ол иһин бу дьон санаатын көтөҕөргө, бу ахтылҕанын аһарарга, бу маннык түмсүүлэр үлэлииллэрэ наһаа наадалаах. Уонна тус-туспа түмсүүлэр бу ханнык баарар нэһилиэк юбилейдаах, туох эрэ улахан убаастыыр дьоннорун туох эрэ ааттара иҥэриллиитэ, юбилейдара буолар буоллахтарына, ол өрөгөйдөөх бырааһынньыктарын ыытарга эмиэ көмөлөһөллөр уонна көрсүһүү бөҕөтө буолаллар оннук. Ол иһин бу дойдубутуттан аахсыбыт курдук санаммаппыт биһиги. Төһөдөөн куоракка олордорбут даҕаны манна үлэлии олоро үөрэнэ сылдьар дьоннор баалларын үрдүнэн бу биһин бир биһи дойдубут тугар ыалдьар, охтор, туохтуур дьоннор буоллахпыт. Дьаһаллар. Дьэ, аны улууска биир ыраах сытар тэйиччи сытар нэһилиэгинэн Хорула нэһилиэгэ буоларбыт. Дьэ, баһаалыста Тимофей Алексеевич эйин кытта кэпсэтиэххэ. Аҕыйах ыллаҕа туттан хуол тупсан оҥоһуллубута биллэр. Маны оттон хайдыы даҕаны түргэтээбит буолуо. Хорула нэһилиэгин туһунан саха дьонугар кэпсээр. Хорулабыт нэһилиэгэ Ньурба улууһугар хоту сытар улуус киниттэн 110 километр тэйиччи сытабыт. От былыр былыргыттан бу эрдэтээҥи сылларга диэн эттэххэ тоһуолбут кэри хуох да кэриэтэ этэ. Ити 2007 ааҕы сылларга ити угупчыллар да тураннар Хорулаттан ити биһиттэн хаама чугас нэһилиэк Татаркай нэһилиэгэ Марха нэһилиэгэ буолар. Ону 5-15 километр онон булла. Онно айаннаан тиийэргэ олох бу диэн эттэххэ эрэйдэри көрөөччүбүт икки тракторынан үс тракторынан айанныы хатаан аара уолга хонон тиийиэхтээх ирбитигэр үһүс күммүтүгэр иту хатыы тиийээччибит сороҕор тракторбытын аара уолга хаалларан баран онтон бу 2016 сылтан концессионное соглашение баттаһан бу улууспут халалтата Алексей Михайлович үлэтин ыралаа үлэтинэн концессионное соглашение баран баттаһан отто хуолбутун оҥоһуллубут то хуол хайа баар нэһилиэк ото хайдыы төрдө буолар Хуол хуох буоллаҕына хайдах даҕаны нэһилиэк материалын даҕалына туох ол кыһын зимник аҕыйаҕы иһигэр тугу да успейдаабаккын хайыҥҥы кэмҥэ урут биһи почти хуол оһох олордохпут. Билигин ол хуолбут оҥоһуллубутун кэннэ бу холобур 2021 ылга 2021 ылга биһи нэһилиэккэ түөрт улахан социальный объект үлэҕэ киирбитэ. Биир төкүрүк биир төкүрүк ылга. Многофункциональный центр бастатан туран, онно билигин олохтоох халалта культура дьиэтэ уонна библиотека, почта буолан бары түөрт тэрилтэ буолан холбоһон үлэлээн олоробут. Начальная школа киирбитэ таас, ити объектар иккен таастар. ФАП киирбитэ икки койка миэстэлээх немного пребывание фельдшерско-акушерский пункт. Ону кытта уопсай дьиэ түөрт квартиралаах. Вот эми олохтоох халта специалистэрэ, учууталлар, быраспыт игин бу биир онтон квартираны быйыл тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр биэрэн олоробут. Ону эдэр специалистар да кэлэллэригэр оһуобай. Оһуобут оҥоһуллан оннук ити оһуобут. Нэһилиэнньэ тахсаана хаһай? Нэһилиэнньэбит ахсаана төһө билиҥҥи күн бүгүҥҥү туругунан хэттэ үс аҕыс киһилээхпит. Нэһилиэкпит тааҕыс индивидуальный предприниматель үлэлиир, хэттэ самозанятай баар. Икки тыл бэтэрээннээхпит, 13 сэрии оҕолоохпут. Оскуолабытыгар Үс чурдун оҕо үөрэнэр, начальнай средний оскуолалаахпыт, уопсай 105 миэстэлээххэ үс чурдун оҕо үөрэнэ сылдьар. Итиннэ ото урукку сылларга обычно сүүс оттончу буолааччы, онтон билигин ити тохсус кылаас кэннигин оҕолор барар буоллар, билигин хайаан турар. А так билиҥҥи миэстэбит оруобучка детсадпытыгар 35 миэстэлээх детсадка биһ оҕо сылдьар. Туохта социальный объекттарбыт нэһилиэкпитигэр барыта бааллар. Губжика хайыкка котельная үлэлии турар, бэйэтэ очистной станциялаах, водогачкалаах, РЭС дьиэтэ, ветеринария, туохпут, МПЧ-быт дьиэтэ. Эдэр ыччат олохсуйар диэн киһи этэр буоллааччы, тиһи пырлары киһистэн олорон бытта. Оҕо төрөтөн эдэр дьиэ кэргэн элбэх буолла. Эдэр дьиэ кэргэн элбэх, хаҥа дьиэ туттааччы отто биһиэхэ нэһилиэкпитигэр отто ылахсын киирэ тураллар, хаҥа дьиэлэр туулар. Эдэр отакайа баарар эдэр дьон, конечно, туохха тардыһар билигин аныгы үйэ буолан хайдыыга тардыһар. Киэҥ-куоҥ сиргэ, конечно, көһөн бара сатыыллар, окунан манан то нэһилиэкпитигэр биһи именно нэһил эдэр көлүөнэ көлүөнэбит хааларын курдук условия оҥоро сатыыбыт. Оттон итиннэ эмиэ улууспут алтатын то өҥөтүнэн туох баар биһи райоммутугар, туох баар нэһилиэктэргэ, ити кыра участоктарга даҕаны автоволокно тардыллыбыта высокоскоростной интернет. Билигин хас биирдии нэһилиэккэ биһи нэһилиэкпитэ 192 хаһаайыстыба баар. Ити холобур 192 хаһаайыстыбаҕа төрөлөргө барылларыгар высокоскоростной интернет холобур итиннэ барытыгар биһи буоллаҕына туохтаахпыт нэһилиэкпитигэр скважинаттан уунулабыт. Уу сигин ылбаппыт, скважина кыһыннары хайыннары онтон уулабыт. Холобур ынахтарбыт игин төрө бары хотонноругар ити ыраас ууну иһэн олороллор. Ону бу жолу. Таһан куту. Уонна ыалларга ол 192 хаһаайыстыба барытыгар летний водопроводтар даһатабыт. Уонна 192 хаһаайыстыбаттан ити 512 хаһаайыстыбата хэбилиҥҥи кэмҥэ центральное отоплениеҕа туохха благоустройствоны оҥостон олороллор. Түөрдэһэттик ол электроотопление олороллор. Хөп, Алексей Михайлович, хитэрэрин булут, биллэн. Итиннэ маннык бастатан туран улуус сайдыытыгар нэһилиэктэр хайыннахтарына улуус сыалым хайдыахтаах. Ол иһин биһиги коллегаларым, мин кынаттарым, бу нэһилиэк баһылыктара, куоратын баһылыга биир санааннан үлэлиһи дьабыт бары эдэр баһаастаах уолаттар, кыргыттар бааллар. Кинилэри биһиги бастатан туран бу биир улахан киэһэтэн турар кадр бартын быһаарар диэн Ол иһин бастатан туран бу кадр хайдарыгар, кини бэлэмнэнэригэр, билиҥҥи кэм ирдэбилигэр сөп түбэһэннэрэ биһиги бэйэбит муниципальнай программа тэрийэн турабыт. Нэһилиэк баһылыктарын, тэрилтэлэр специалистара халааччыларын биһиги бу Россия президент иһинэн Российскай академияҕа бу үөрэттэрэн кэллибит барытын бу оройуон тугугар. хотугар. Кинилэр баран онно хайдаллар. Араас регион улахан быһалайаччыларын бииргэ үөрэнэллэр. Барыларын группаннан үөрэтэбит. Бастакы группам бу выпуһум бары билигин бэйэлэрин миэстэлэрин була сылдьаллар. Ким эрэ куорат баһылыга холбуйааччылар буоллулар. Билигин уже бэһис туох выпуск баран үөрэнэ сылдьар. Бастатан туран итиннэ кадрга болҕомторуохха наада, тоҕо диэтэххэ, иккиһинэн буоллаҕына, оччотооҕу бириэмэ биһиги аан бастакы республика уонна Дальнай Востокка цифровизация үрдүнэн биһиги оройуон инники киэҥ туохха киирбиппит кирбигэ. Тоҕо диэтэххэ, Ростелекома кытта биһиги отдельное соглашение түһэрсэммит, сүүрбэ биир нэһилиэнньэлээх буолмутугар туох киллэртэрэн турабыт автоволокно ол хайдыы төрдө иккиһинэн былаана Дальний Востокка IT кубка диэн федеральная программа кыттыһаммыт эмиэ IT куб аһан турабыт IT центр ол кэнниттэн дьэ ковид буолан хаалта ол онно биһиги хайда эрэ өтө көрбүт курдук диэн санаммыппыт туох баар ити дистанционнай үлэбит хамнаспыт үөрэхпит дьаһахпыт барыта туох бар бу интернеттен барар буолбута итиннэ ыарахан баай бириэмэ мин коллегаларым барыдаан үлэлии олоробут бу дойду үрдүнэн ковид буолла ону астыбыт этэҥҥэ билигин байыаннай дьайыылар буола тураллар манна татым биһиги кэнники бириэмэ бу биэс сылга алта сылга республика халалтатын кытта биир тылы буламмыт правительствоны министерствоны уонна бастатан туран биһиги Ил Дархан Айсен Сергеевич күүскэ өйөөтө. Урукку сылларга туох да диэбэппин гынан баран бу эһиги Алросалааххыт дииллэр этэ. Биһиги аҕыс улуус курдук эмиэ акционердарбыт Алроса компанияҕа. Алроса компания курдук хаама социальный партнер хуок диибин. Кини курдук бу аҕыс улууска республикаҕа хэт миллиарда бу дохуот киллэрэр налог быһыытынан. Кэнники биэримэ тохомойуо ки бу санкция эмиэ киирэн олорор. Биһиги сирбит Европатугар Накыын диэн сиргэ Россия 25 бырыһыанын алмааһын хостууллар. 25 бырыһыан. Анаан көрүҥ. Аан дойдуга буоллаҕына 5 бырыһыан. Биһиги бу акционер буоларбын быһыытынан биир бырыһыан акцияны хотон дивиденд быһыытынан ылабыт. Урукку сылларга үчүгдүк үлэлиир бириэмэтигэр өлгөмнүк ылар этибит бары улуустар. Уонна отдельнай сүүрбэччэ сыл бииргэ Алроса компания үлэлэһэр соглашениелаахпыт. Бу 25, 26, 27 сылларга биһи эмиэ бу пролонгация уһатыахтаахпыт. Онон отдельно целевой назначениенан биһиги Алроса компаниянан тэҥҥэ бииргэ үлэлэһэ олоробут. Уонна иккиһинэн буоллаҕына биһиги атын улуустартан уратыбыт диэн биһиги эдэр ыччаттара промышленностька наһаа кэнники бириэмэ киирдилэр. Алгыахпыт тохтобул кэнниттэн күндү көрөөччүбүт бииргэ буолуҥ, ыраатымаҥ тэйимэҥ, эргиллиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ саҕаланна. Анатабыт эһиги олох үһүгэр биэриини быһа эпииргэ саха телевизорыгар көрөҕүт. Бүгүҥҥү биһиги кэпсэтэр тиэмэбит Ньурба улууһа тэриллибитэ 200 сыла диэн. Биһиэхэ ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбыт улуус туһунан кэпсии-сырдата олороллор. Уонна оттон бу түмүк түһүмэхпитигэр биһиги инники былааннары итиэннэ оттон бу Дьокуускайга Ньурба улууһун күннэрэ биллэриллэн тураллар. Маныаха таас сыҥаттан туох тэрээһиннэр буолуохтарай? Киһи ханна тиийэн тугу көрүө-истиэй, онно эмэ түһүмэххэ сырдатыахпыт. Алексей Михайлович, оттон Дьокуускайга биллэн турар кэлэҥҥит, холоро бу культурнай да тэрээһиннэр өттүттэн буоллун, маны хоттон эһиги биллэн турар өрөспүүбүлүкэ халтатын кытта көрсөҕүт, араас кэккэ вопростары туруорсаҕыт, дьол туһунан холобурах тохтоон астах. Там билигин буолла бу манна Якутскай куоракка кэлбиччэ өр быһаарыллыбатах боппуруоста быһаарса түгэммит. Ол ити тэрээһиннэр эрэ буотах. Бүгүн бүгүн биһиги Сергей Васильевич Местников биһиэхэ билэрги курдук хүббэт таһылга Баһака Олимпиадата. Норуоттар спартакиада тохсус спартакиада биһиэхэ буолар буолта. Ол онно тэрийэр комитет председатель Сергей Васильевич Местников бүгүн оргкомитет уочараттаах мунньаан ыытта. Онно туох баар министерство баранынан элбэх вопростары уонтан тахха объект тутуллуохтаах. Бу хаамай Ньурба оройуона муҥутуур чыпчаала буолуохтаах үүбэһэт таһылга. Өр сылларга баччааҥы курдук биһиги оройуоҥҥа биһиги үс олимпийскай циклга кыттыбыт дьоннордоохпут. Ол курдук бу биһиги киэн туттар кибит Артур Иннокентьевич Пахомов бу Афиныга, Пекиҥҥа икки туоха кими Георгий Русланович Балакшины кытыннаран Пекиҥҥэ бронзовай призер буолта. Будимир Григорьевич Яковлев, Леонид Николаевич Спиридоновы эмиэ кини Олимпиадаҕа таһааран бу иккиэн Россия төлөх тренердэрэ. Бу маннык дьоннордоох, ол инниэ Юрий Степанович Андреев, Максим Васильев, ити кынаттаах биһиги ыстанар Санникаппыт, бу аатырбыт быраатты Алексеев тустуктардаах элбэх Хэбискэ Хойуус бу боксаҕа маастардара бар баччааҥлы стадиоммут суох. Стадиоммут 1996 сыллаах олоҥхо оонньуулара хаҕалам буолбута. Балбара Андреевна Петрова үлэлиир бириэмэтигэр, но онно туох да тутуу тутуллубатаҕа. Ол хаҕан оннук буотаҕа этэ. Ол иһин оттон бу историческай даҕаны, туох даҕаны бу ааспыт улахан коллегияҕа Айсен Сергеевич өйөбүлүнэн Ньурбаҕа дьэ бу сүүрбэ сэттэ сылга улахан оонньуулар буолаллар. Бу манна объектар бааллар, улахан объектар бааллар. Бүгүн жол комитет мунньаҕар быһаарыстыбыт. Үбэ-харчыта уже быһаарыллан эрэртэн мин үөрэбин, биһи үлэлиэхпитин наада. Стадион тутуллуохтаах, католическай бассейннаах, физкультурно-оздоровительный комплекс, Антоновка зал единоборств интернаттаах тутуллуохтаах. Кимиэхэ Чаппаннаҕа модульнай спортивнай зал, Хүлэбитигэр, Күндээдэ нэһилиэктэригэр бу биэс нэһилиэгинэн тарҕатан бу күрэх барыахтаах 16 олимпийскай көрүҥҥэ. Уон оттон итиннэ элбэх үөрэҕирии эйгэтин объектара бааллар. Ол курдук 306 миэстэлээх Убайаан школата этэҥҥэ буола даҕаны эһиилги сылга бастакы кварталга биһиги муниципальнай тугунан концессионное соглашениен үлэлэһээри олоробут уже дорожная картатын барытын экономика министерствота үлэлэһэммит хаҕылыктаахпыт өр сылларга турбут 505 миэстэлээх норуокка үһүс нүөмэрдээх диэн школа бу республиканскай реестргэ иккис нүөмэринэн сылдьар. Хомойуох иһин пока бу биһиэхэ федеральный национальный проект пока тохтоото быһылаах школа тутааһыннарыгар. Ол гынан баран биһиги президентскай программалары кэтэһэбит. Онон культура объектара бааллар. Дьэ бу объектар киирдэхтэринэ мин санаабар Ньурба ыччата, дьоно-сэргэтэ дөссө үрдүкү туохха чыпчаалката кыахтара дии саныыбын. Кинилэргэ бу кыах биэриэхпитин наада. Биһиги оҕолорбут тыа оҕолоро эмиэ кылаас детсадта уһуйааннарга, кылаас оскуолаларга, кылаас бу спортивнай, социальнай объектарга баар буолуохтаахтар. Тоҕо Дьокуускай эрэ куоракка баар буолуохтааҕый? Тыа иһигэр биһиги социальнай объектары туппат буоллахпытына, болҕомтобут буоллахпытына, бу тыа сирэ симэлийдэҕинэ республика хайдах хайдый? Төрүт дьарыкпытын умнан кэһиэхпит, сылгы көрөөнө, сүөһүттэн тэйдэхпинэ, саха сүөһүттэн тэйдэ тэйээһин буолар. Эдэр ыччат бу тыа иһигэр төннүөп буоллаҕына, бу нэһилиэк кэхтэр, оҕо төрөөһүн апчыыр. Ол иһин буола бастатан туран күүскэ бу тыа нэһилиэктэрин биһиги хайыннардахпытына, улуустары хайыннардахпытына, дьон-сэргэ бу Дьокуускай куорат эриһинэ буотах нэптэ. Бу нырахиддергэ эмиэ биһиги, конечно, географическай да транспорта да логистиканан тэйиччи хоспукунан баран, Бүлүү бөлөх үүннэ отой күүскэ хайдалар биһиги. Уонна мин саамай итиннэ хаам улахан стратегическай бу хайысха бар диибин, инне федеральный Бүлүү уола Иркутскай уобаласка арҕаа таххар бу. Ол уол бүттэҕинэ биһиги Бүлүү бөлөх дьону сэргэтэ улахан хайдыыналар буола дии саныыбын. Уонна түстүбүтүм аэропорт боппуруоһа Аэропорт боппуруоһа бастатан туран кэккэ сылларга федеральнай бу аэропорты севера нөҥүөлээн үлэтин саҕаламмыта. Онуоттан мөттөх кыаҕа суох подрядчик түбэһэн хаалан тохтоон хаалбыта. Онуоттан бу кэнники бу транспортная неделя бу Россия кина Москва буолбутугар биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бээтинэн туруорсан бу Хака иһэригэр түөрт аэропорт реконструкцията буолар буолла. Ол иһигэр биһиги Ньурбабыт аэропорда киирдэ, көтөр балаһата. Манна бастатан туран эмиэ историческай диэхпин наада, тоҕо диэтэхпинэ 5-6 сылларга алмаас көстүөҕүттэн биһиэхэ улахан вертолетнай авиаэскадрилья бу хойуус таһымыгар улахан тэриллэн турар. Уруккаттан биһиги бэйэбит флоттаах этибит, онтубутун сөпсүтэн Ньурба хиригэр отур үчүгэй көтөр балаһалаах аэропорт бар буолуохтаах. Дьэ, ол үчүгэй. Түлүпүөн бар да? Аха, көрөөччү бар дииллэр. Истиэҕиҥ. Алло! Алло, дорооболорун. Үтүө киэһэннэ. Үтүө Дьэ бу Тааттаттан татыйыкпын. Бу киэҥ Ньурбам, күөх Ньурбам, биир дойдулаахтарым, улууһум, Ньурбам куоратым 200 сыллаах юбилейынан ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибин. Уонна бу соторутааҕыта үөрэнэн бүтэрбит оскуолам Марха улууһугар 110 сылынан уонна бииргэ үөрэммит. Биэһэн биэс сыл бииргэ үөрэммит оҕолорум юбилейдаабыттара, онон барыларын ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибин. Уонна оттон бу барытын сибээһи истэ-билэ олоробун, Ньурбам хайдарыттан үөрэбин, көтөбүн. Уонна бу уопсайынан улуус главата Алексей Михайлович. Михайлович бу наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьар, оттон бу араадьыйаҕа иһин таҕыстаҕына эмиэ тахсан кэпсэтээччибит, даже миигин көһөн кэл диэн ыҥыран турардаах. Ону уопсайынан социальнай да өттүнэн кырдьаҕастарын даҕаны көрө олороруттан, барытын көмө оҥороруттан олох астынабын уонна бу нэһилиэкпит даҕаны Ньурба улууһа нэһилиэгэ 18 диэн улахан киэҥ нэһилиэк нэһилиэктэрин бу салайан олороллор уонна бу эдэр ыччат нэһилиэк главалара буоларыттан мин көрө-көрө астынабын. Оттон бу Хорула оҕолоро биһиэхэ Хорулаттан, Маартан, Марха, Туа Аканаттан, Пера Хаҥаластан бары кэлэннэр Марха оскуолатыгар үөрэнэн бүтэрбиттэрэ, биһи үөрэнэр саҕабытыгар. Онно ити Хорула оҕолоро уолаттара наһаа сильнай буолаллар этэ. Ити точнай туохтар математикаҕа, физикаҕа, геометрияҕа эҥин. Онон мин ол уолаттар олох биһи туохха кинилэр тэтэрээттэрин былдьаһар идэлээх этибит. Уонна мин маннык диэн боппуруостаахпын ити тыа хаһаайыстыбатын министрин эй Министр исписэлииһигиттэн маннык ыытардаахпын ити. Дьэ биһиэҥэр сүөһү аччаан иһэр, оттон эһиэхэ сүөһү ахсаана хайдаҕый диэн ыйытабын уонна үүппүт сыаната туттарааччылар сыаналара төһөнүй диэн. Онтон мин хорулат хорулат главатыттан ыйытыам этэ. Вопрос мын өйдөөриҥ уонна эппиэттээриҥ баһаалыста. Хорула урут биһиги дьарбыт саҕана биир эрэ уулуссалаах этэ. Билигин төһө улаатан кэҥээн, сэттэ үстэн баһаан, онно мин бииргэ үөрэммит эмиэ кыргыттарым Дужонма, Матрёналаах айым бааллар. Онно былаана ити түмсүүлэр бааллар дии куоракка. Олор наһаа үчүгэйдик түмсэллэр сырыы аайы онно бараммын дьоммун-сэргэбин көрсүөхпүн баҕарабын даҕаны сырыы аайы наар туох эрэ мэһэйдэр, таһайдар кэлэн иһэллэр. Бэйэм бу Туорай Күөлгэ Тааттаҕа ыал буолан олорбутум биэһэн сыла буола кыһыл көмүс сыбаайбалаабытым. Бэйэм лабораториям Сөп. сылыгар оттон манна знак ылан турабын оттон уонна бэйэбин араадьыйаҕа истэргэ буола Татыйык диэн таххабын. Уйбанов Конан Петрович оттоку кыыһа буолабын. Баһыыбаларын. Сөп, махтал. Дьэ, чахчы көхтөөхтүк биһиэхэ телевидениебитигэр, радиобытыгар эрийэн кэлэн кыттар Тааттата Татыйык диэн билэр буолуохтаах истэн. Дьон оттон ыйытылары туруорда. Пожалуйста. Министр да специалист диэтилэр. Так, биһиэхэ билиҥҥи туругун баар эппитин курдук 11 аҥаар тыһыынчаттан тахха ынах сүөһү бар. Пока өссө чуокка ыһыппыратаххалик бу үһүбэ чыһылытыгар чуокка ыһыппыратаххыахтаах. Уонна бу иһигэр тыынарынаҕа түүт аҥаар тыһыынчаттан эмэ пока таххан. Пока биллэн турар. Туону үүппүт тынытар буоллахха аҕуһна куобай. 65 соккуба именно то били миссер костон көрүллэр субсидията уонна заготовителлэр именно то закупочная гына дииллэр онтукалар 15 соккуобага тэҥнэр уопсай барыта аҕуһна куобайга туттарылар оллор. Дьэ, Хорула биир улуслаах этэ диир мин аҕата. Билигин Хорула билигин буолааны Хорула аҕыс улуса бар. Билигин аҕыс улусалаах уопсай протяженность аҕыс километр 200 метрэ. Ото билигин хорула кэҥии хайда турар генпламмытын хити кэҥэтиэхтээхпит быйыл хити үп хаччы тиийбэккэ кыайан хайаабатыбыт эһиил былаанныыр дьыбыт уонна хити жабы хорулабы сана үс түөлбэ үс түөлбэ арахсаһатыбыт артык түөлбэ диэн киириитэ ортотунааҥҥы нэһилиэк ыһыантыра хайылык түөлбэ уонна көппөх түөлбэ диэн онтон дальнейшем хорула өссө кэҥээн улаатан биэрдэҕинэ жабы эбэтин тула кэҥиэхтээх диэн примерно былаанныыбыт онно төрдүс түөлбэ будущем баар буолуон сөп Тыа хаһаайыстыбатын ырдатар өссө этиэхтээх этэ. Тыа хаһаайыстыбата биһи хорлобут нэһилиэк оттон былыр былыргыттан өбүгэлэрбит туохтара хүрүн хакана хака гыммыт дьарыктара тыа хаһаайыстыбата буолар бу. Аны биһи нэһилиэкпитигэр итиннэ хүрүн болҕомто уурабыт. Билигин нэһилиэкпитигэр отто кыстыкка тыһыынча алты үһэттэ хороҕор муостаахпыт киирдэ. Онтон ыанарын аҕа 327 төбө хыс бэһиэллээхпит 363 төбө онтон биэт 210 төбө. Биһиэхэ Хорулаҕа аҕыс баһыны хаһаайыстыба үлэлиир. Тыа хаһаайыстыбатынан алта хороҕор муостаах иитээһининэн уонна икки хыспа иһиэллээҕинэн уонна ону таһынан үс кооператив бар. Ото кооперативтэрбит туохта былыр-былыргы тэһити биир бастакы кооперативпит Хорула сопхуос саҕаттан хаалбыт кооператив СПК Хорула диэн производственный кооператив именно сельскохозяйственный производственный кооператив диэн бүтэһик регистрация Минюска 94 сыллаахха барбыта. Бэйэтэ билигин түөрт үлэһиттээх, бэйэтин балансатыгар хотонноох, маслосыахтаах председатель Степанов Ян Ионович диэн. Бу производственный буолан то кини хүрүн функцията оҥорон таһаарыы буолар, кини основном үүт туттарар уонна туох эт туттарар бу. Иккис кооперативпит ЖКПК Эрчим диэн, бу буолаҕына потребительский кооператив. Потребительский диэн боростойду эттэххэ кини бэйэтин балансатыгар билигин хайылыктаах уонна хотонноох уопсай. Кини буоллаҕына просто эттэххэ ити төбө хаччытыттан киирбит аккаастанан баран үүт туттарыан баҕалаах дьоҥҥо кини условията оҥорон биэрэр. Именно кини кини били чилиэн быһыытынан олохтоохтор киирэннэр үүттэрин туттараллар. Билигин быйыл 15 хаһайство личное пособное хаһайство киирэ сылдьар кини чилиэн быһыытынан үүттэрин туттара сылдьаллар. Үһүс кооперативпит СППК уйгун диэн. Ити переработческая именно. Ити эрдэтиллибит ЖСКПК эрчи МСПК хорула именно үүттэрин кинилэр туттараллар. Ону кини переработкалаан таһааран, үрүҥ ас арааһын оҥорон таһааран атыылыыр. Арыы, үөгэй, дагда, йогурт, араас. Бээлэр ото маҕаһыыннаахтар. Бу СППК уйгун то 2016 сылтан үлэлээн хаалаата. Эрчимми буолаана 2000 быйыл 15 сыла буолла как раз үлэлээбиттэр ити кооперативтар. Бу былыргыттан ити үс кооператив улахан эммен дэспэккэ биир хайысханнан үлэлээн кэлбиттэрэ. Бары биир сыл хорук хадаача туруораннар именно бу тыа хаһайыстыбатын хайыннарарга диэн нэһилиэги үрүҥ аһынан этинэн хааччыйарга хааччыйарга диэн. Основной проблема бу кэнники сылларга тыа хаһаайыстыбата кадр боппуруоһа үлэһит суох олох. Хата быйыл буоллаҕына ити икки иһиртэн үөһэ Бүлүү Далыртан уонна Хатастан икки ыал көһөн кэллэ. Ону биэс үлэһиттэннибит. Ону ити биир ыалга олохтоох алта уопсайыгар олордубут. Биир уол пока то дьиэсни майдан олорон бу кэнники сылларга тыа хаһаайыстыба үлэһиттэрэ эмиэ бэйэлэригэр уопсай дьиэ туттаннар үлэһиттэригэр уопсай дьиэ тутуохтаах былаанна сылдьаллар. Туохпут ордук. Хөп уонна тэтиэттибит хүрбэһэтте сылга спортивнай ньулар Ньурбаҕа тыллаллар диэн маныаха ыччат ону сэргээбитэ ылыммыта уонна күүтэ күүтэрэ кэтэһэрэ ол мэктиэтинэн бу холобура хаһан да буолбатах остуол тенниһигэр Ньурба улууһа Эр дьон уонна кыргыттарга бастакы миэстэ буолла. Быйыл быйыл республикаҕа. Аа, дьэ улахан үөрүү. Бэлэмнэнии хаҕаламмыт диэн дьон эргэ дьэ. Иник хайыхар кырдадыхар. Аа, то быйыл дьэ эппитин курдук хаһан да буолбатах күдүк түбэлтэһэ. Ньурба районугар бэйэм былааны кырдахпыт остуол тиэнинэн дьарыктанабын. Дьахталлар хамаандаларыгар оонньообутум. А, то в целом эттэххэ да, хас биирдии көрүҥнэргэ бартыгар итинник күүстээх билимнээн барбытар аатта. Бу спартакиада Ньурбаҕа буолар диэн истээт таһынан Ньурба спортсменнар барда бэлэмнэнэн хаалаабыттара быһыылаах сөп. Бу маны таһынан спорт управлениетин тэҥҥэ үлэлиир да улуус салалтата үлэлиир уонна федерациялар. Хас биирдии көрүҥҥэ бардар федерациялар диэннэр бааллар. Общественный маннык тэрэ түмсүү буоллаҕа дии. Итилэр наһаа күүскэ үлэлээн олороллор. Ол иһин ити маннык бары тэҥҥэ үлэлиир буолан итинник итиһиилэр кэлэллэр диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын сөп. Ото быйыл тиэн систэр наһаа үөрдүбүт. Хаһан да маннык республика үрдүнэн онно бары Ньурбалар да диэбит курдук туох буолбута хайдах айы тугу иһиэтигит бу диэбит курдук. Аны ти бэйэбит бэйэбит оҕолорбутугар сүрдээҕин диэн внимание ууруллар. Биһи кэннибититтэн дьэ биһини холбуйааччыларга диэн сөп. Аха кинилэри өттө бэлэмнээһин күүскэ хаалламмыта оҕолору Кытайынан ытан дьарыктыыллар. Бу Москванан, Питерынан олох маннык күүскэ оонньуур оҕолорбутун ол онно олороорон дьарыктаналлар күрэхтэһэллэр сөп. Үп-харчы итинник көрүллэр буолан, ити быйыл результат көһүннэ диэтиэхпин баҕарабын. Уонна буола бэлиэтиэхпин баҕарабын бу туох баар ити Ньурба оройуоннар ыытыллар тутуулар буоллун, дьиэ ремоннар буоллун, ити суол киирээһинэ буоллун, туох баар тэрээһиннэр буоллун бу барыта кимнээххэ диэн биһиэхэ ыччаттарга диэн. Ыччаттарга үүнэр көлүөнэҕэ диэн дибит да. Аха, тону олох били икки бүк эппиэтинэс биһиэхэ билигин Онон оттон уонна ити хайаан да бэлиэтиэхпин наада Ньурба ыччата диэн Ньурба буоллаҕына Дьокуускайтан арай тэйиччи оҕо сытар диэбит да. Тэйиччи оҕо сытар буолан быһылаах диэххэ олоххо тардыһыыбыт биһэн арый күүстээх оҕо сытта. Маны инникигэ сырдыкка талаһарбыт олох. күүстээх диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын сөп. Оннуттан Ньурба ыччата куруутун маннык көхтөөх, никигэ тардыһыылаах уонна те үөрэххэ эмиэ үөрэх чааһыгар буоллун куруук үөрэнэ сатыыр семинардарга, форумнарга буоллун уонна итинник фестивалларга буоллун куруук инник олох тыллана тыллана барар ыччаттардаахпыт. Олус үчүгэй. Көрөөччүм кыттыһар истиэҕиҥ студияҕа. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Уйбаан туран тайып. Санааларбын этиим эрэ. Ньурбалар юбилейдаах күннэрин эҕэрдэлээн туран, киһи араадьы телевизорга истэ олорон, үөрэх курдук этиилэри Алексей Михайлович Иннокентьевин бэргэнник этэн кээстэһэттэ. Норуот ону бука өйдүө буолуо. Тыа сирин сайдыыта эдэр ыччат тыаҕа үөскээһинин туһунан этиитин дьон болҕомтоҕо күүскэ ылыан наада. Тоҕо диэтэргит тыа сиригэр эдэр ыччат олохсуйдаҕына сайдыы прогреһа онно сытар диэн Алексей Михайлович этиитигэр сөбүлэһэн туран юбилейдаах ылытынан барытын эҕэрдэлиибин уонна биир иккис этиим диэн буолар түмсүү диэн хатта бу Ньурба түмсүүтэ, Бүлүү түмсүүтэ, уопсайынан Чурапчылар түмсүүлэрэ бу куоракка буолар буоллаҕына правительство уонна бу баһылык Арсен Сергеевич Николаев болҕомтолоро улахан буолара бу Ньурбалар түмсүүлэриттэн көстөр эбит этэ. Онон мин санаахпыт түмсүү боппуруоһугар куоракка буола түмсүүлэргэ күүскэ үлэлиэхтэрин улуустар наада эбит. Ол болҕомтону уурар балаһыанньатын Ньурбалар бу бүгүн эрэллээхтик телевизорга көрдөрдүгүт диэн киһи эрэниэн сөп. Бу массовай информация сайдыытыгар Олег Ильич Марков бу маннык балаһыанньаларга маннык дьоннору таһааран көрдөрөрүгэр бу телевизор президенигэр киһи махтаныан эрэ сөп этэ. Маннык көстүүнү дөссө турдунар. Барыгытыгар уруй-айхал буоллун! Махтал. Иван Леонтьевич, үтүө тылларгар баҕа санааҕар дьон оттон хасыңаттан хаҥалан Ньурба улууһун күннэргэр тохтуоххаҥ доҕоттор. Программа киирдэх олус киэҥ. Манна оттон ити тыа хаһаайыстыбатын продукциятын быыстапката, оны тэҥ үйэттэн үйэҕэ диэн эмиэ быыстапка турар булуохтаах мин сапап булахпын итиэннэ олус улахан документальный киинэ көстөөрү турар. Уонна улахан бу биһиги народная поэтессабыт Сая Михалева уонна кини биир дьонноро биһи коллегабит биһи коллега Савична Нина Савична биһи кыыспыт кинилэр үчүгэй баай документальнай киинэ презентацията буолуохтаах аны буолла биһиэхэ төссө уратыбыт диэн бу Ньурбаларга Мэнээх улууска государственный көһө дьэ театр суох бу биһи Айсен Сергеевич көмөтүнэн улахан үчүгэй бабаараҕай государственный театр дьиэтин тутан турабыт Дыбарыас Дыбарыас оннуттан биһиэхэ улахан Шемскискэ Бышевкин аатынан училищеттан уже иккис төгүл төхтөрүйэн эдэр артыыстар кэллилэр. Валентина Пантелеймоновна диэн биһиэхэ аҕуһуонун ааспыт бастакы Шипский УПУ билиҥээҥи үлэлии сылдьар. Уонна биһиги бу театрбыт режиссердара, артыыстара биһиги киэн туттар киһибит биллиилээх тренербыт Артур Николаевич Пахомов туһунан спектакль көрдөрүөхтээхтэр манна. Ону өссө ураты диэн баар, бу тэрээһиннэргэ биһиги бу Ньурба оройуона побратим Кытай Народнай Республикатын провинциятын кытта побратимнаахпыт. Ким Зямуси диэн провинция, Хайлудзян куоракка кинилэр эмиэ бу уже хаһаста төрдүс көрсүһүү буолла. Бу кинилэр манна специально бу биһиги күннэрбитэ манна кэлиэхтээхтэр улахан бу түһүлгэ буолуохтаах, выставкалата сылдьыахтаах уонна оттон кинилэр бииргэ үлэлэһэргэ ото улахан баҕалаахтар. Кытай норуота наһаа дьулуурдаах, тулуурдаах, туппутун ыыппатах, ыыппат норуот. Ол иэхайдар эбит. Биһиги ужуоттан хас да көрүҥҥэ хайысхаҕа үлэлэһиэххэ диэн ото билин биһиги үлэлэһэ дьабыт. Уонна оттон маны сэргэ уһатты сыыһылаҕа түмүктүү тэрээһиммитинэн буолар. Биһиги би хака бу основной документ конституциятын оҥорсуу дьоннор бу элбэхтэр. Деппиппи курдук Степан Васильев, Михаил Мегежинскай, бырааттыы Донскойдар уонна бастатан туран Александр Гаврилович Габышев. Кини буолла 125 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэрэ быйыл буолар. Онно эмиэ республикатааҕы тэрийэр комитет тэриллэн турар Сергей Васильевич Местников эмиэ кини онно халайааччы буолан, онон уһэтти сыылаах улахан эмиэ тэрээһиннэр буолаллар. Онон түгэнинэн туһанан махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Бу кэнники бириэмэ улахан баа Ньурба оройуонугар хамсааһын буолла, итеппин курдук хүббэһэт таһыллар. Бэйэбит дьоммут үйэтитиилэргэ, юбилейнай сылларыгар улахан республиканскай хамыыһыйалар тэрилинэн үлэлээтилэр. Онон өссө төгүл мин бу Георгий Михайлович Степановка бу биһи 200 сыллаах юбилейынан тэрээһиммит халайааччытыгар уоннаттан оти оонньууларбыт тохсус оонньууларбыт республикаҕа комитет председатель Сергей Васильевич Местниковка бу кинилэр хөптөөх күүстээх халайааччылар буолан мин улахан тэрээһиннэр инник бараллар диэн бэлиэтиибин. Оннука. Хөп, онуттан тугу бэлиэтиэн этиэххэ хөп. Кэлэр 2025 сылга Улуу Кыайыы аҕуһан сыла. Вот, ол уже үлэ хаҕаланна. Биһиэхэ оттон ветераннар сэбиэттэрин халайааччыта күүскэ үлэлии сылдьар Олесова Татьяна Прокопьевна диэн отой эрдэттэн былааннаан бэйэбит Кыайыы болуоссатын быйылгаттан уже ремоннаан саҕалаан биһиги республика халалтата били тыыл бэтэрээннэригэр сэрии сылын оҕолор биэрэр курдук бэйэбит өттүбүттэн эмиэ сыл аайы көрөбүт. Хас биирдии бэтэрээҥҥэ оттон биһиги кэккэ сылларга туох баар тыыл бэтэрээннэрин уонна сэрии сылын оҕолорун хаарбах туруктаах чааһына диэлэн барыта өрөмүөннээн турабыт боройуон үбүнэн. Оннук проектар бааллар этэ онон биһиги бу улахан улуу бырааһынньык буолуохтаах. Бу билиҥҥи буола турар быһыы-майгы военная операция буола турарыгар бу кыайыы өссө иккис төгүл кыайыы кэлиэхтээх дии саныыбын. Онон түгэнинэн туһанан күндү биир дойдулаахтар бар. Биһиги бу эйэлээх олохпутун билиҥҥи бириэмэҕэ көмүскүү дьыала үс сүүстэн тахха биһиги эдэр ыччаттарбыт эптэ. Биһиги убайдарбыт, бырааттарбыт ыдьаллар. Ону бу тэрээһиннэр барыта кинилэргэ туһаайыллыахтаах диибит. Да, туох баар билиҥҥи ыытыллар тэрээһиннэр кыайыы туһугар уонна ыннараа сылдьар уолаттарбыт тустарыгар манна кинилэр хаалбыт дьиэ кэргэттэригэр, ийэлэригэр, дьонноругар, оҕолоругар буолуохтаах. Онон бу тэрээһиннэр кэнниттэн биһиги үс коллегабын кытта эмиэ бу гуманитарнай тугунан барыахтаахпыт эмиэ Луганскайынан, Запорожьенан, Донецкайынан хаҥа дьыллааҕы бу кинигэ бэлэхтэри диэхтээхпит улахан наһаа элбэх икки тонна курдук буолла. Бу күннэргэ бардыбыт. Бардыбыт уже бу тэрээһиннэр кэннэриттэн. Сразу бардыбыт. Онна уже уолаттарбыт кэтээһэ ыһыталлар. Онтон ырыа айатат мин нэһилиэктэрим куоратым баһылыгын илдьэ барабын, нэһилиэк баһылыктара бараннар эмиэ билсиһэн кэлиэхтэрин наада, хайдах уолаттар балаһыанньаҕа дьалларын, туох хайдах быһыы-майгы буола турарын. Оннуга. Хөп, оннуттан манна биһиэхэ суругунан эмиэ ыйытыылар баҕа санаалар киирбиттэр. Биллэн турартан Ньурба Ньурбаттан төрүттээх, билигин республика араас улуустарыгар олорор дьон сэргэһигини көрөн үөрбүт, сэргэхсийбит уонна оттон бу курдук улууспут хайда турарыттан үөрбүттэр, астыммыттар уонна бу Дьокуускайга ыытылар тэрээһиннэртэн ыйыталаспыттар. Холобура, ити быыстапка буоллун ханна буолар, быыстапка дьаарбаҥка ханна буолар диэн илэр холор ирдэрин диэн кэрдэн билэхпит тиннэх. Вот эти улахан быыстапка баарын Алексей Михайлович эппитэ. Хылыбыһа барда, нэһилиэктэр бары бэйэлэрин историяларын, билиҥҥи хайдыыларын көрдө. Ол түмүктүүр быыстапката Емельян Ярославскай аатынан Хака музейыгар буолуохтаах. Бу буоллаҕына уон төрдүскэ 12 чаастан аһыллыыта буолар. Ты хаһаайыстыбатын продукциятын атыыта? Тыа хаһаайыстыбатын кино бу өрөбүлгэ Кулаковскай аатынан культура киинигэр сарсыарда уон чаастан күнүс икки ыалы буолуохтаах. Дьонно холобура дьон кэлэн тугу көрүйэ атлаһыы? Манна именно толохтоох бэйэҥ ону үүт, эт оҥоһуктар баар буолуохтара. Ол Ньурбабыт халбаһыт эмиэ кэлэн иһэр, кэлиэхтээх. Түгэнинэн туһанан күндү Дьокуускай куораккалар биир дойдулаахтарбыт, Дьокуускай куорат олохтоохторо то бу түгэни мүччү тутумаҥ уонна тобу өрөбүлгэ Кулаковскай атынан культура киинигэр сарсыарда уон чаастан кэтэһэбит диэх баарым. Оту ми көрөппүн үксүн ити норуоттар доҕорлорун тиэтери буолар быһылаах ти тэрээһиннэр. Саха театры буолар, үс сиринэн буолар. Уонна улахан оттон туох буолуохтаах научно-практическая конференция, стратегия кимиэхэ ити Арктическая государственная культура институтугар буолуохтаах. Договор баттагыт. Уонна хассын бу гуманитарнай чинчийии институтун кытта илии баттаһаана буолуохтаах. Оройуон кэнон тэрээһиммит наһаа элбэх, Нэптэ. Наһаа элбэх. Онон оттон бастатан туран итиннэ биир күндү биир дойдулаахтарбыт уонна оттон куорат олохтоохторо кэлэн сылдьаргытыгар ыҥырабыт. Дьолус үчүгэй. Ону тэҥэ оттон оҕо үүнэр көлүөнэ театрыгар олоҥхо А оҕо Оҕо олоҥхото буолар. Оҕо олоҥхото болҕомто ууруллар. Да. Уонна эппитим курдук документальнай киинэ презентацията буолар. Уонна эти Ньурбатааҕы көһө драматическай театрбыт Артур Никитич Пахомов спектакле буолуохтаах. Уонна ол кэнниттэн уже торжественныйбыт 16 сыыланна буолар. Уонна эппитим курдук уһэтти сыылаҕа Александр Гаврилович Габышев 125 сыллаах юбилейын тэрээһиннэригэр саҕаланыахтаах. Дьамахтанабыт бу курдук күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги биир чаас устата эһиэхэ Ньурба улууһа быйыл тэриллибит күһү сылы диэммит Ньурба улууһун туһунан үгүһү кэпсэттибит, этэн, тыынан аастыбыт. Онуттан хассыҥаттан хааллар Ньурба улууһун күннэрин чэрчитинэн ыытыллар тэрээһиннэргэ эһиги куорат олохтоохтор халдьыаххытын хөп, онон этэҥҥэ буолуҥ диибит. Кэлин ыстаабыттар махтал, Ньурба улууһа сайда чэчирии турдун. Махтал.